masa penin buaina bangmah om lo kei a, tuni tan cianga damta hong pui i bia Pathian min i phat masa uh ahi. Lungdam a um a, tuni tan ciangin kikhawm thei nai sih zong lei Pathian hoihna zalin a kikhawm pawl a um ta a, huzia in mailam hun ahi a, tahsa ngei a kimuhkhawmna zong hi nai mahmah ta dingin a gintak huai a, Pathian kawmah ngen to zel ni in, Pathian in a lam hing siamsah to zel in cin, Pathian phatkhawmnate hoihta i neih theih nadingin, Pathian kawmah thumna tawh pang to zel ni. Tuni in Pathian thu le la kikupkhawm nadingah i deih ahih leh Sam 128 cang 3na ah, Sam 128 cang 3na le Hosea bung 10 cang 12na i gelh pansan in tuni kihondim lei ut huai sa a, bang ahia i gen ut ahih loh leh i gen sawm bang ahia i cih ciangin, ei gingtute in eimah ah ahih loh leh inn sungah i sanggamte, i unaute, i tate hi ta in, i kohtuam sungah hoihhoih ah mawhpuana nasa tak in i nei uh ahi. Hih mawhpuanate bangcin i paipih dih, ahih loh leh bangcin Pathian min in i kalsuanpih dih, cih hi tawmcik khat in kipumkhawm lei ut huai sa hi. Hiah Sam 128na cang 3na sim pah ni. Hih munah i muh theih cu ahih leh inn sungah na zite hi ta in, na tate hi ta leh khang ut mahmah ahih loh leh gahsuang ut mahmah ahi a, huzia in nang hiah na zite na tate gahsuang ut ahih loh leh pakhia utte bangcin step na lapih ei cih tungtang ahi. Sim khin ni. Na zi zong inn sungah grape gui gah nuam mahmah bang ahi ding a, na tate zong na dawhkan kimvelah olive selte bangin a hing ding uh hi, a ci. Huleh Hosea zong simsuk pah ni. Hosea bung 10 cang 12na. Dihtatna ci tu unla, khuatuahna at un. Na leikhalte uh sat nen unla, Lalpa hawl un. Na tungva dihtatna gua a hong zuhsah masangsiah amah hawl un, ci. Hiah Sam a i et masa dah ahih leh bangcin a gen ei cih leh, inn sungah na zi hi gahsuang ut mahmah in a um ahi. Huleh na tate zong olive sing banga seldawh dinga mansa a um ahi uh. Huzia in hiah a soi nop cu bang ahi a cih leh, nang hih teng tungah mawh na pua a, responsibility na nei a, huzia in bangcin hiah gahsuang utte le a hong seldawh utte tungah nang step bangcin na la dih cih hi sil poimawh tah le kidot ding a poimawh tah ahi. Huleh hiah Hosea i et kik dah ahih leh, dihtatna ci tu un, a ci. Hih mi hi Israelte kawma kisoi ahi a, dihtatna ci tu unla, hucin Pathian a patin a hehpihna, a khuatuahnate na at ding uh, na mu ding uh, ci ahi. Na leikhalte uh tunin sat nen un. Lalpa hawl un ahi ta hi. Lalpa hawl unla, i Lalpan na tungvah a hoihnate gua bangah a hong zuhsah masangsiah Pathian maipha hawl un, ci ahi. Hiah question dawh ding tamtak om khop mai a. I Lalpa Pathian in Israelte hih tawh banga Lalpa maipha hawl dingah a soina, Israelte in Pathian maipha hawl lo a dih ve. Ahi lo le Pathian phat lo a dih ve. Pathian deihdan a kalsuan lo a dih ve. A suan lo tawh bang bangin a soi a. Ahi lo le Pathian phat lo in a soi a bang a. Ahi lo le Pathian deihdan a hinkhua zang lo hi le kilawm in a soi a. La Israelte hinkhua i et ciangin la biatna hi ta in, kithoina hi ta in, halmang sillat hi ta in, Pathian a dingah bawl thei zahzah la a bawl ngal uh a. Bangzia Pathian in Hosea kawmah Pathian maipha hawl dinga Israelte Sawl a dia. Israel te in la Pathian maipha a hawl ngal uh a, a ziau mah hi. Himi hi a banin en suk le uh huai sa hi. Hih a khatna ah et dinga hoih i sak ahih leh Sam 128 cang 3-na pen ah en le uh huai sa a, ci nih i mu thei a, khatna hi na zi a ci ahi. Inn sungah na zi gah nuam mahmah in a um. A nihna ah na tate zong olive sing bangin a sel ding uh i ci dia, ahi lo le sel ut mahmah in a um uh ci ahi. Ahih leh hiah na zi hi ta e, na tate hi ta leh gah ut mahmah, pa khia ut mahmah, sel khia ut mahmah ahih leh bangcin na enkol ta dia ci hi tuni i mawhpuakna uh i Lalpa'n hong sawi ahi. Himi hi ngaihdan khat a i ngaihtuah ciangin zi neite a ding cawh hi leh a kinuam a, hi lo ahi. Pathian min a responsibility neih zosia a ding a sawi a na hi zaw ahi. Hih ah i zite en leucin, aman hiah tehkhin thu in a sawi a, i tate en leucin tehkhin thu in a sawi a, gah ut mahmah, ahi lo le pa khia ut mahmah, sel khia ut mahmah a ci. A uh cih dungzui in himi hi grape tawh a tehkhin a, grape khu a siamte in i ci dia i mah, grape lam sui a siamte in a gen ciangin lei ah i suan leh po ut mahmah hi. Ahi lo leh hung hing dawh ut mahmah hi. Ahi vang a, a hung zam tak ciang a, zamna kicuk tak a nei lo ahih leh a gah hoih lo ahi. A gah zong om lo ahi. Hu tawh bang hi grape ah kimu ahi. Huci mah bangin inn sungah zong i zite in gah suang ut mahmah, i tate in zong gah suang ut mahmah, i ci dia ahi lo leh pa khia ut mahmah, sel khia ut mahmah hi. Ahi vangin khan ding bangta a hung khan loh ciangun grape zong a zam nading bangta hoih ta hong zam loh ciangin a gah hoih lo ahi. Ahi lo leh a gah thu ahi. Ahi lo leh a gah tui lo ahi. Huci mah bangin inn sungah zong ta le naute hong khangdawh dingin ut in ut si leh khangdawh to ding hi mai. Huci in inn sungah khantona hi a um a, ut in ut si leh kikhang ding, hetna lamah zong kikhang ding, ahi lo leh siamna lamah zong kikhang ding, sil tuamtuam ah kikhang to ding ahi. Ahi vangin hiah i khantona pen Pathian hi lo a khangdawh thei ahi cu. Humi hi ei a ding a natna, ahi lo leh dammawhna hi thei ahi. Cih hi hiah a hung suhlat uh ahi. Huzia in hiah ci nih mu thei a, tahsa lama khantohna le hagau lama khantohna cih hi i mu to thei ahi. Tahsa lama khantohna en masa ni. Tahsa lam en lecin i pian a patin talent i cih, Pathian in leitung i dam sunga i nem uh nading, ahi lo leh i dam zawh nading, ahi lo leh i khuasuah thei nading talent a hong pia hi. Mihing hi a pia lo om lo hi, pia ve ahi. Khenkhatte lasak siamna bang, ahi lo leh khenkhatte melhoihna bang, khenkhatte sil tuamtuam Pathian in vang bua ahi. Pathian in amaute leitungah a dam zawh nadinga sil khat bawlsah ahi. Hiah a sil bawlsahte pen bang ahi, tamtak a om ahi. Hute tuni-in bangcin i zang hi, sil poimawh mahmah hi. Ahi lo a ahih leh i talent pen hoihtak a i nurture lo a, i paipih lo a ahih leh zat theih lo a zong om thei. Hu kawmkal lah ah sil tuamtuam a om a, example ah hiah India ah film khat a na kisuah, Three Idiots cih hi ding a, hih Three Idiots bang en hen lang hi leh, a purpose uh bang ahi a i cih ahih leh, pasal ahih leh engineer hi ding, numei ahih leh doctor hi ding, a dang ut le uh zong hu gel ahi ding hi mai cih bang ahi. Huci mah bangin inn lamah zong huci tho ahi. Khat a hung piandawh a, a hung khandawh ngeingei leh school a kai, ut in ut si leh a kai, number one. Sil dang bawl ut mahmah in, sil dangah siam thei mahmah zong leh school a kai ding hi mai. Sil dangah bawl thei lo ding hi tawp mai. Huci leh kilawm a om. Hi zong leh hiah Three Idiots a en leucin khatpa hi limkap lam a tempeina ahi a, a thanopna zong ahi a. Khat pa ahih leh sil tuamtuam ah, hi cin hi a tuamtuam in a om uh ahi. Ahih vangah engineer hi tawh ngai. Huci mah bangin eima hinkhua zong tahsa hinkhua en hen la ni leh, i bawl theih, i siam theih, i hih theihna zong lam om ahi. Ahih vangah huci lam hi zaw loin nu le paten a cihna bangbang a pai dih hi ngai. Hih tawh bang hi lehlam khat a i ngaihtuah ciangin i hetsiam lo ziau a dih aw cih thei khat in a om ahi. Huzia in tuni in i talent i cih zong Pathian in a hong pia ahi a, hih leitung a zat ding a hong pia ahi a, hih i talent pen tuni in i zang kha in zat maimai a zong hun hi lo ahi. Hua i talent pen hi i bilap ngai ahi. Huzia in lekha sim zia in hih i talent pen hi bangtan a maw khat in a hong suhat zo a, lekha sim hi a sia hi lo. Ahi vanga i talent pen kihe gegu ngang a, i siam theihna zong hi ngal a, hua i siam theih lohna khat bawl ding a hong kisawl teitei zong kiatniamna khat a na hi kik ahi, tahsa vai ah. Huzia in hih lamah zong hi pilvan bang poimawh mahmah a na hi ahi. Khenkhatte ahih leh hih khuavel ah sum le paite hauh zia in college hoih ah a kai thei uh a, khenkhatte ahih leh sum le pai neih loh zia in college hoih lo ah a kai thei a, a zia ahih leh college hoih a kai hun zong leh kai thei lo. Huzia hi college hoih lo hi amau a dinga kiguat hi leh kilawm in a om mai ahi. Huzia in college hoih le hoih loh cu i hetna le i siamnate zong neu khat hong khen zo mahmah cu ahi. Ahi vangin tuni in i het dinga si poimawh cu ahih leh college hoih ah kai ngalin lekha sim peih lo, tupna taktak neih lo cih sangin college hoih khol lo ah kai, ahi vanga tupna taktak tawh, sim thanopna taktak tawh siamnate zil a, buan a, neih sawm taktakte hi lawhcing zaw kik ziau. Huzia in hih a sil bang ahi a poimawh i cih leh leitung i hin sungah hahsatna tuamtuam sum le pai ah zong i tua dinga, sil tuamtuam ah zong i tua kha mai thei a, i deih bang ciat in zong i pai zo thei lo mai thei ahi. Ahi vangin sil poimawh cu ahih leh tahsa dawn lamah en hen la ni leh kuhkalna bang poimawh ahi. Lekha sim bang a siamte sese khuh lamzang hi tuan lo ahi. A siam lote zong kuhkal tah a hong pan tah ciang uh a lawhcing uh ahi. Huzia in tahsa lam dawn a i et tah ciangin kuhkalna poimawh a, citahna poimawh a, hucianga guntuh tah a silbawlna le deihna taktak nei a kalsuan bang sil poimawh mahmah na hi ahi. Ahi vangin hiah i deih mahmah khat cu ahih leh lawhcin lohna bang a tawpna lamah kinei thei ahi cu. Lawhcinna zong kinei thei. A cih leh lawhcin lohna nei ta lei bang a ci dia? Hih tan a pilna siamna kihawl a kilawhcing tuan lo ahih leh kei a dingah ka hin man bang hi cih bang hi possible mahmah hi cu. Ahi lo le hih ci tan ciang a sum le pai kiseng a, tha le zung kiseng a, ka hinkhua kum bangzah maw khat hih haw zilna hih tan a kiseng ta a, tua bangmah zong hi lo, kilawhcing lo ci a hi kingaihsiat thei tham ahi. Ahi vangin hih hunah Lalpa Pathian he lote adingin sil lauhuai ahi. Huzia in i lawhcing loh ta in zong, i vangsiat ta in zong, Lalpa Pathian a kipana um ahi ci hi tuni in hi mangngilh si lei uthuai sa a. Huzia in khuavel ah lawhcing ta in zong i um thei a, i lawhcinna zia in hin lo ding ahi lo le, bawl lo ding ahi lo le, hi lo ding banga zong hi thei. Hi lo nading banga hi ka cih cu kiletsahna bang i hong neih ta a, Pathian deihdan hi lo ahi ci kihe, ahi lo le kihe lo. Huzia a kiletsahna bang kinei thei. Ego lianpi zong kinei thei. Ahi lo le kei lo koih ka hi a kici thei. Hih a tahsa lamah sil a poimaw lo ahi zenzen si a, tahsa lamah khan hih sil poimaw ahi, tahsa kidam ahi zia in. Ahi vangin tahsa lamah i khanna pen Pathian deih loh zawng a hinna a hong suah kha ding cu sil la um mahmah hi ci uh hi tuni. Huzia in tahsa lamah zong kitaitehna lamah nata in i tai ding a, siamzilna lamah zong nata in i zil ding a, i khanto theihna zahzah in i khangto ding ahi vangin Pathian thei pha lo, hepha lo, Pathian deih loh zawnga khang le liandawh mai a, hucia upkha ding hi silh lo uh ahi. A zia ahih leh Pathian deih loh zawnga hinkhuazatna cu Pathian dona ahih zia in i san dungzui le i let dungzui in Pathian deih loh zawnga i up le cu Pathian i dona a sang ahi, a lian ahi cihna hi mai. Huzia in tuni in khuavel ah zong i khang dinga, khuavel ah zong i taihat dinga, khuavel ah zong mi sanga tungnung zaw dingin zong step i la dinga, ahi vangin Pathian hepuma kalsuan i hih ding hi tuni in silh pawimawh ahi. Pathian he lo a tahsa lam silah lian mai thupi mai a Pathian dona a ing zat kha ding hi silh lauhuai ahi ci hi tuni in a thah in ngaihtuah thah le uthuai sa hi. Ahi vangin a lehzawng lamah en kit henla, lehzaw lamin tahsa lamah khanna tawh kisai in i soi a, tun hagau lamah khanna en suk kit ni. Tun hagau lamah i et kit ciangin tahsa lamah bangin mi hagau ah hong pianthah tak ciangin hagau a patin gift khat a mu zel ahi. Tahsa hong pian le talent khat ciat ahi lo le khatsa tamzaw ciat a tang lo om lo kipia ve. Huci mah bangin hagau lamah zong mi hong piangthah tak ciangin hagau lamah zong piang ahi tak ciangin hagau lamah zong gift silpiah nei uh ahi. Huzia in tuni in na talent bang ahi, ahi lo le na gift bang ahi. Tamtak hong kidong henla hi leh 100 lah 80 bang ka talent zong he lo, ka gift zong he lo kici mai ding ahi. Talent tawh gift he lo a hinkhua i zat zia a kikhangmawh ahi ci ut ka hi. Huzia in tuni in i talent bang ahi ei? I Lalpan i dam zawh nading le khuasuah nading a hong pia ahi a, i gift bang ahi ei? Pathian min thupih nading le Pathian deih bang bawl zawh theih nading a gift a hong pia ahi. Huzia in hihte hi i het pawimawh ahi. I gam sung hi ta in, i nam sung hi ta in, ahi lo le i kohtuam sung hi in, inn sung hi in, eimah ah hi ta leh i khanmawhna mahmah uh khat le i buaipih mahmah uh khat cu bang ahi ei ci ahi leh, Pathian in eite a hong gift bang ahi ei? Hu tawh kitua lo a kalsuanna i nei tak ciang a kikhangmawh mahmah, kibuai lo ahi. Example in nang gift cu midangte hehpih a, midangte pia a sawnna bang hi mai thei. Ahi lo le sil tuamtuam hi mai thei. Ahi vang a administration bang hi lo mai thei. Ahi vang a administration bang ei siltup le i deih a bang a na hi mai thei. Lah Pathian in hu lam hong pia kha lo mai thei. Ahi vang a Pathian in administration lam a hong pia lo vang a administration a va ki involve a, vaihawmna va tuh teitei a, hih cia step va la bang hi buaina siamna, buaina kipatna hi mai. I gift lo khat na tah a i hong kisah lah ciang a buaina siamna, buaina kipatna a bawldawhtu kihi mai. Huzia in tunin i gift bang ahi ci hi sil pawimawh pen mai. Pathian in vaihawm dingin, ahi lo le administration lamah lamkai dingin, tang dingin a hong gift kha ei? Ahi lo le na het lo kal a thusoi ding, thuhilh ding, ahi lo le pastor ding, ahi lo le bang ahi ei sil tuamtuam ah a hong sawl kha zaw ei? Cih bang hi tuni a hi kihet pawimawh mahmah hi. I zaw lamah i gen mah bangin Pathian in a hong pia cu tehkhin thu ah missionary ding ci dei mah, evangelist dinga Pathian in hong pia ta gift ahi vanga ei deihna cu ahi le office lian deuh a, ahi lo le pawlpi lian deuh a vaihawmtu lian pen hi cih bang, ahi lo le local khat sungah thuneih pen hi cih bang. Hih tawh bangah hi a hong ki-gift lohna lampang a i deihna um in, hu pen i hong nurture ciang a khantona sanga buaina hi zaw zel ahi. Huzia in tunin i gift bang ahi ei? I gift Pathian in a hong pia bangbang pen i hinpih le Pathian lopi nading a i vanzat in tunin lungkim ta in zang thei lei kidam veh mai dingin bang ka koih ahi. A bana en suk kik ni. Tuni in khenkhatte in zilna sang taktak bang a nei a, college a pan in. Khenkhatte in le amah le amah in self study a nei va. Pathian thu he mahmah, khuavel thu he mahmah, hetna lampangah koiman pha lo cih ding khop a hinkhua zang bang tampi ki-um ta hi. Huzia in a hetnate uh kisuanpih a, kamham dih lo, action dih lo, movement dih lo tamtak um ta hi. Hi zong le Pathian in bangzah na he ei, na hetna a tam mahmah ta hi in, huzia in na tungah ka kipa hi, Pathian in ci lo ei. Pathian in hu lamah en zaw lo in, huan na hetna zahzah pen ginum ta a, Pathian a ding a bang na ci zat e. Ginum ta in na zang ei aw leh, a min meimei na zang ei aw leh, hetna maimai tawh silbawl na hi. Ahi lo leh Pathian lopi nading a lungsim taktak tawh bawl na hi. Pathian in hu mi en zaw ahi. Khoi pen ahi ei a silbawl dan. Khoi pen a hi cia action la ahi ei. Lungtang taktak pan a kuan a na tong ahi ei. Ahi lo leh a min meimei a, a hetna pen tawh bawl maimai ahi ei. Pathian in hu lam hi en cian mahmah hi. Ci hi tunin he dih in. Huzia in i gift bang ahi ei ci i he ding a, i gift pen bang ahi ei ci i het tak ciang hu pen mah lungkim ta a paipih dingin i Lalpan hong deih zaw hi. Hih cu ei thupi nading le ei hoih nading le phattuam nading hi zaw lo in, i Khristian pihte Pathian lopi nading a amaute dopkang nading a Pathian hong pia hi zaw ahi. Ci hi tunin hi he lei ut huai sa ahi. Huzia in tuni in i mawhpuakna tamtak a um a, hih mawhpuakna tampi umte a veh in tunin i soi zo si ding a, hi zong leh inn sungah i soi ut ahi a, i zite hi ta in, ahi lo leh i tate hi ta in, inn sungah hong khangdawh dingte bang a ci khangdawh ding ahi. I zawng lamah i soi mah bangin Pathian thu he kei lo a, khuavel thu tawh khantoh thei, a tawpna lawsam thei, lawsap zia a Pathian het lo zia tawh kingaisia a zong a sia hong piang lawsam thei. Ahi lo leh lawcin thei. I lawcinnate zia a Pathian he lo i hi ciang a, Pathian do na ngen a, kamham, action, ahi lo leh hindan kizang kha thei. Huzia in bang tawh bangah i khangto dei, khuavel silte lah a poimawh ngal a. Huzia in i ta le i nau hong khangdawh dingte, ahi lo leh inn sungah i mawhpuakna um a, hih i mawhpuakna sungah hong khangdawh dingte, Pathian he pum le Pathian lau pum a hong khangdawh cu i mawhpuak hi. Huzia in ta le naute cu ut in ut sih lei, kum khat kum nih sungah hong lian mei uh, hong khangdawh mei uh. Humi cu Pathian in a phalna dungzui le a hong keppihna dungzui a hong pawtdawh mai hi. Zite zong en leucin Pathian in a phalna nana ahi leh kum khat kum nih zo ah ta kinei mai. Ahi vang a Pathian in a phal lo ahi leh cu koi in zong bang tawh bang in neih sawm le neih thei tuan lo. Huzia in Pathian phalna tawh mite in ta le nau a neih va. Huciangin ta le naute cu Pathian kepna le Pathian hoihna zal in i het lo kalin a hong khangdawh mei va. Ahi vangin tuni a i Lalpan poimawh a sak pen cu ahi leh, ginglo mite in zong zi a neih va, ginglo mite in zong ta a neih va, a hong khangdawh. Humi pen cu Pathian hoihna zal a kimu ahi a, hi zong leh Pathian in eite tungah responsibility a hong pia cu, a hong khangdawhte in Pathian he lo a khangdawh le Pathian he a khangdawh, hih cu Pathian in i mawhpuakna hong koih ahi. Huzia in i Lalpan a deih cu bang ahi a i cia ahi leh, inn sungah pat a i mawhpuakna, huang sungah pat a hong khangdawh zosia cu Pathian deih zawng a khangto, Pathian he a khangto, sil dih thu dih he a khangto, hu dingin i Lalpan hong deih ahi. Ahin tuni tanin i kizat dan hi ta in, i khuaheih dan hi ta in, responsibility i la dan inn sungah hi ta in, eimah tungah, i kohtuam sungah, i nam sungah, i hihna zosia, responsibility i la dan zosia ah Pathian hetna tawh kalsuan i hi nai cih hi tunin sil poimawh ahi. A diak a kholin inn sunga pat a i mipih sisan laigui zawhte i ci dia i mah, family sunga pat a khangdawh zosiate tungah mawhpuakna kinei ve hi. Huzia in hihte tungah tuni-in i khandawh ahih leh Pathian hehpihna khangdawh hi nai ci hi. Tuni-in i Lalpan responsibility hong pia hi. A ci le unau, tuni-in inn sungah bangcin pan i la ta diai? En hen lan hi lei, hih tawh bangin a hiat thei ahi. Ta le naute pen a neu a patin Pathian thu a i cil ding sim poimawh ahi. Ahi vangin amaute in Pathian thu a kithuhilhnate a ngai pei lo tampi a om ding uh ahi. Hih hunah i het dinga sil poimawh ahih leh Pathian thu le la pen ngai pei loin um le uh zong i hilh ngai ahi. Bangzia in hiai ci ahih leh i hilh zosiate cu a he ding uh a, a mangngilh sih ding uh ahi. Huzia in hih a i hilh hun pen hoihtak a step i la hun a na hi ahi. A hi ding bangtak Pathian thu a dihtak hinna thute hoihtakin hilh hen lan hi lei. A hong let ciang un gintak lopi in a lampial thei va, mun tuam ah zong a pai thei va, dih lo ta in zong hinkhua a zang thei va. Hi zong le hih a a neu lai a pat a a na thuzate uh a mangngilh sih ding va, hute tungtawn in amaute cu Pathian in a hopih ding a, sihna lampi, siatna lampi a patin Lalpan i thuhilhte tungtawn in lamdiah hong pui thotho ding ahi. Huzia in tu-in i hilh laitakin i ci diai mah, a gah cu kimu pah lo ding ahi. Ahi vangin a gah muh hun ding cu ei i sih nung zong ahi thei. Ahi vangin naupang cu a neu lai-in a paina ding lampi hilh lecin a pial nawn sih ding ahi. I cih mah bangin amah pen sil hoih lo ah va pial mawngmawng lo ding, ahi lo ding, bawlkhial mawngmawng lo ding, lampial mawngmawng lo ding cihna hi lo ahi. Lampial kha ta zong le thudih ahi lo le hinna thute ahi lo le Pathian thu kihilhte, hute zia in a pialna mun a patin a hong kinung leh ding ahi. Pathian panpihna tawh, panlana tawh, thu le late a za a, a lungtang a a na kholte tungtawn in lamdih lamah a hong kihei thotho ding ahi. Huzia in tu hun hi thu ngai peih lo, ahi lo le za peih lo, himi dinmun in um zong le i responsibility cu thu mawh ding ahi. Huzia in tunin lungkia lo in i step lanate ah pan la to ni ci ni. Huzia in bangci tawh bangin pan i la ei ci hi tunin ei le ei ki-question ni in, i pan la dan zosia cu Israelte bang a Pathian phat, Pathian bia, ahi lo le Pathian mai ah kithoinate sil tuamtuamte a bawl va. Ahi vangin i Lalpa Pathian in na Lalpa un a maipha na hawl ziau a, a kipana, a ci diai mah, ahi lo le a dihtatna note tungah guah bangah a hong zuhsah masang sia, hute na muh masang sia uh, a maipha hawl un, ahi lo le ama hawl un ci mah in. Israel-te in a maipha uh hawl ahi. Kithoihnate in, Pathian biaknate in, Pathian dan zuihnate in, sil tuamtuam a Israel-te in Pathian deih bangbang ahi ei ci-in a maipha hawl uh ahi. Ahi vangah Pathian in a thusoi cu bang ahi ei cih leh, Pathian hoihna, a kipana, a lungdamna guah bangah a hong zuh cih na muh ahi lo le na tan masang sia uh, Pathian maipha hawl uh. Pathian in maipha hawl a koih nai lo ahi. Bang zia ding? A maipha hawlhawl ngal va Pathian in a maipha hawl a zong simsak lo. Bang zia ding? A zia dang om loin lungtang taktah a pat a bawl ahi lo zia va Pathian in maipha hawl le Pathian hawl a zong sim lo ahi. Huzia in tuni in i kim i pam ah i hihna zosia i responsibility cu i soi ta a, hu tengteng cu a poimawh lo ahi sia, a poimawh ahi zong le tuni in family i focus zia in family ah hiah i huam kha sungah hong khangdawh zosiate in bang tawh bangin a khangdawh dih viai? Himi hih sim poimawh ahi. Lawhcing ta in zong i va koih theih mai thei si. Ahi lo le kham khat mu dingin zong pan i la zo lo mai thei ahi. Hu pen hih sil tuam ahi a, hi zong le tuni a i deih cu ahi le tahsa lamah cu Na tah a khang uh leh a deihhuai ahi a, ahi vang a, a loh theih loh bang a ngaih ding a sil poimawh ka sak leh cu, hum hi cu ahih leh tahsa lam a khanna pen sang in hagau lam a khanna pen a loh theih loh in responsibility bang tuni kila thei leh deih ka hi. A zia ahih leh tahsa lam a a khan loh vangin hagau lam a khang hen lan hi leh Pathian tawh a hong pangkhawm tah ciangin a lamzang thotho ding ahi ci hi gingta hi. Tahsa lam a khangto hen la Pathian he lo hi leh Pathian do hi ding. Ahi lo leh a hin dan zosia in Pathian kipahsah lo ding. Hu sangin a khanto leh la a hoih tahsa lam a, a khanto lo ta leh zong Pathian he phun in khang hi leh Pathian tawh pan a la ahi leh a pha zawh lote zong a pha zo dingin i gingta hi. Huzia in hih tawh bang a step i lana tunin pan la thah ni in, a min maimai a bang ahi a responsibility tu hi zaw lo in, Pathian in a pom ta, aw tun na pan la dan pom thei nge, ahi lo leh hoisa tai nge tun a hong cih theihna ding tan a tunin pang ni. Hih tawh bang a pang ding a i Lalpa hong deih hi. A zia ahih leh Israel-te zong en leucin Hosea bung 12-na, note in Pathian maipha na hawl ding uh ahi. Israel-te in hawl hawl uh, hawl hawl uh ahi vang a, Hosea tungtawn ah Lalpa Pathian maipha hawl hun ta hi, ci na lai. Huzia in hawl un la, na hawl ciang un zong ka hawl ta ci nai si un la, Lalpa Pathian a pan a a dihtatna i ci dia i a hoihnate maipha na hawl ziau a, gua bang a a hong zuh hute na mu masang tan uh hawl uh ci. Tuni in Pathian deih zawng in step i la a, inn sung a dingin, eimah tung a dingin, i kohtuam a dingin, i nam sung a dingin, i kim i pam a dingin step i la hi. Hi zong le i Lalpan hi a Hosea tungtawn a a na hilh dan i et a ahih leh a la maimai hi. Ka hun si a, Pathian in na step la dan tun pom ta ka sa hin ka lungkim mahmah hi. A hung ci masang tan Pathian maipha hawl in ci ahi. Huzia in tuni in Pathian maipha i hawlna, Pathian min a kal i suanna, Pathian min a i khuaheina, responsibility i tuna, responsibility i lana, hihte zosia Pathian in aw ka lungkim ta hi a hung ci na ding ahi. Tuni in Lalpan ka lungkim ta hi a hung cih tan dong Israel-te kawmah hawl un a ci mah bangin tuni in en zong i Lalpa Pathian i tungah i panla dante, Pathian min a kal i suan dante ka lungkim ta hi a ci tan dong tuni in eite in zong step la thah ni. Hih mi hih Lalpa kipana hung hi ding ahi. Lalpa ei lamah a um a, Lalpa a kipana le ama hihna zosia hung kikoppih dingin ei a dingin hih mi hih kipana, lungdamna, hamuanna hung hi ding ahi. Hih tawh bang a Pathian in ka lungkim ta hi a hung cih thei tan dong a, Pathian a ding a step i la zosia lungtang taktak a pat a kuan a step la dingin tuni in kisingsah ni. Hih tawh bang kisingsah zosia i Lalpan i tan ciat uh a dingin a thupha hong sak ta hen. Kipai.